Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ada abang tukang bakso bakar teman-teman. Nah, terus ada yang pengen beli, tapi kok kagak bayar. Tapi kok udah kenyang. Nah, apa gimana itu ceritanya? Penasaran pun teman-teman? Nih, lihat aja videonya nih teman-teman. Beli dong, beli dong, abang capek dorong. Hah? Bang, emang jualan apaan? Ah, ini bentar. Ya. Ini aja jualan bakso bakar. Hah? Bakso bakar? Emang enak bakso dibakar? Lah, enak. Bakso bakar buatan ayah apalagi paling enak. Masa sih bang? Ayah belum pernah makan bakso bakar. Hah, belum pernah? Nang. Ayah ada testernya nih. Nih, cobain dulu deh. Kalau kagak enak mah gampang, gratis sama ayah. Hah? Iya deh, coba. Tapi kagak ngape-ngape kan ini? Lah kagak. Enak itu, dijamin halal. Oh, yes, Daddy. Coba. Nyam, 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 nyam. Kayaknya kurang mateng dah. Oh, Hah? no. Gila, apa kurang mateng? Lah coba dah. Ntar dulu dimasakin dulu. Nah, ini yang ini nih, cobain ya. Enak ini udah mateng itu empuk. Ntar. Coba dah. Nyam, nyam, nyam. Nyam. Ah, yang ini mah kayak agak kurang asin, Bang. Hey. Ilok apa kurang asin? Biasanya mah udah pas takarannya segitu. Coba ini yang ini, yang ini. Nyam, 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 nyam. Nah, yang ini nih empuk nih. Enak banget, Bang. Mantap. Bener juga ya. Kalau bakso bakar enak, Bang. Iya, apa kata aye? Kalau bakso bakar mah enak. Terus Neng mau beli berapa? Ah, kagak jadi beli, Bang. Ayo udah keburu kekenyangan. Orang udah makan nyobain tadi yang testernya. Kenyang aja. Makasih ya, Bang ya. Apaan kalau tester gratis? Aduh, suwe banget dah. Aye kecele sama ondel-ondel nih. Aduh, suwe banget, Bang. Suwe banget, Pok. Makasih ya, Bang ya. Bakso bakarnya enak banget. Dadah. Aduh, tekor deh ini aja mah. Ah.